Ilmend n lɛid tameẓyant, ssarameɣ-awen yakk lɛid amerbuḥ, ambarec, win ara d-yawin lehna, d tezmert, d tumert, d wayen yakk ẓiden di tudert, ama i kunwi, ama i twaculin-nwen merra. Lɛid yebhan, yeḥlan, yeǧǧuǧgen d asirem, d win ara ken-id-ittafen dima s tezmert ifazen. Nessaram d tin ara d-yawin diɣen tujya i yimuḍan anda ma llan, ama da neɣ di berra n tmurt, akken diɣen d tin ay yessemlilen leḥbab, tiwaculin merra, imi deg wass n lɛid i tettemlili tasa d way turew. Ɣef waya ihi, qqareɣ-as: lɛid amerbuḥ aseɛdi, ad tɛum gar-awen tlelli, ad tseggmem merra ussan-nwen, ad tawḍem yal lebɣi d usirem lɛali, tasa d way turew mlalen s tezmert n lɛid-nwen, d talwit d teɣzi n leɛmer. A wen-d-iban merra usirem-nwen s lferḥ, a wen-d-iban leqrar. Ad tili tegmat gar-awen, win yuḍnen ad yekker. Am ass-a ad d-asen yiɣriben, jmiɛ merra ad nemẓer. Am ass-a ad d-asen yiɣriben, jmiɛ merra ad nemẓer. Jmiɛ merra ad nemẓer. Tanemmirt-nwen.